Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит Нхыҵ Кавкази Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа иааз аҩбатәи агәыԥ аԥсшьаратә лагер «Ахьышьҭрахь» апрограмма аусура. Иахьа «Ахьышьҭрахь» алахәылацәа ирзаԥҵан «Аҟаза иклассқәа» захьӡу аԥсуа бызшәа арҵаратә программа. Уи мҩаԥысит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы. Ахәыҷқәа, нас, абри аԥхынтәи аԥсшьаратә мшқәа алагер ҳәа заҳҳәо апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иахьатәи амш иазкын абри аметодикатә курсқәа. Алҵшәа бзиа аиуеит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Избан акәзар, ԥхьантәи иааиуаз агәыԥқәа рхалархәра аамышьҭахь иаадырԥшит аинтерес. Ахатәы бызшәа иара усгьы рыхәҷра аахижьҭеи ираҳауеит, атәым дгьыл аҟны иахыҟоу, иахиз, ахрызҳауа, аха абызшәа уаналамцәажәо, абызшәа ухы ианаумырхәо, иуадаҩуп иара абызшәала ацәажәара. Ҳара абарҭ апроектқәа рыла агәыбылра рылаҳҵарц ҳҭахуп. Алҵшәа аиуеит. Ианеидыҵо, абри абыржә иаҳҳәап, иахьа имҩаԥысуа аусмҩаԥгатә анеилгалак аамышьҭахь адәахьы дара ԥсышәала ицәажәо иалагоит. Абар шьҭа ҩышықәса ҵуеит абызшәа арҵаразы иаԥҵоу ахеилак «Аӡыхьи аԥсадгьыл ахынҳәразы» ахеилаки алагер алахәылацәа аԥсуа бызшәа агәыбылра дыркразы «Аҟаза икласс» захьӡу апроект мҩаԥысуеижьҭеи. Ахәыҷқәа даара иргәаԥханы ирыдыркылоит. Уи аԥсуа бызшәа амш ҳара имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым абызшәатә мастер-классқәа ҳхы иаҳархәаны. Насгьы еиҳарак архәмарратә формала имҩаԥаҳгоит. Ахәыҷқәагьы даара иргәаԥхоит, ирыдыркылоит. Насгьы убарҭ амастер-классқәа рышьҭахьгьы аимадара ҳабжьоуп. Ҳара излаҳалшо ала ара Аԥсны инхо ахәыҷқәагьы, даргьы иаҳҭахуп убри аибабара, аимадара рмырӡырц, насгьы арахь ихынҳәны ара ҳаибабаларц. Иара амастер-классқәа ртәы уҳәозар, дара иаҳа ирмарианы, дара ирзыманшәаланы имҩаԥаҳгоит, еиҳарак ахәмарратә елементқәа алаҳҵоит. Хымԥада, ас еиԥш иҟоу апроектқәа акрызҵазкуа акы акәны иахәаԥшуеит уи аиҿкааҩцәа. Дара ишырҳәо ала, ахәыҷқәа абызшәа иазхьаԥшыртә иаҳзыҟаҵар, уи ус дууп ҳәа иазааҭгылоит. Дара ирзыманшәаланы, ирмарианы иҟаҳҵарц ҳҭахуп, насгьы иаҳбоит ари алҵшәа шаиуа, даргьы иргәаԥхоит. Ҳгәы иаанагоит уи апрограмма аԥхьагьы иацҵахап. Иацҵахап. Алҵшәа шаиуа бҳәеит, иара абри иахьатәи имҩаԥыжәго абра сааҭки ҩ-сааҭки иалагӡаны алҵшәас шәыззыԥшуеи, шықәсыла иаҳзымҵо абызшәа, иахьа абри амастер-класс ала иҟашәҵарц ишәҭаху? Нас еилкаап, уи мышкала, сааҭқәак рыла ҳара иҳалшаӡом абызшәа, иагьыцәгьоуп иара дара рзыҳәан. Аха убри агәыбылра ҳаркырц ҳҭахуп, хәыҷы-хәыҷла, абас шьаҿа-шьаҿала, нас дара иаҳа агәаҳәара роуны, иаҳа ирҭахны, убри иадҵааларц, иалагарц аҵара, убри ҳазыԥшуп ҳара. Иахьатәи апроект апрограмма иарбан ҩ-хәҭак. Уи «Аҟаза икласс» инаҷыданы алагер алахәылацәа ирыдгалахоит аҳәынҭқарратә университет ахыбраҿы имҩаԥыргараны иҟоу алекциақәа. Аҩбатәи аҟәша, уи Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысуеит, аконференц-зал аҟны. Уагьы имҩаԥгахоит, нас, иара апроект иахьӡуп «Адырра», ҩ-лекциакны имҩаԥысуеит. Раԥхьатәи алекциа аҟны Елисо Сангәлиаԥҳа, нас иара убас Асида Гәынԥҳа имҩаԥыргаран иҟоуп «Аԥсуа чарақәеи аԥсуа кәашарақәеи аԥсуа фольклор» ҳәа ахьӡ змоу алекциақәа. Ахәыҷқәа уи ианазыӡырҩлак аамышьҭахь, еиуеиԥшым азҵаарақәа хымԥада ирызцәырҵуеит, урҭ азҵаарақәа рҭакқәагьы анроулак аамышьҭахь, уи аусмҩаԥгатә инагӡахоит ишәгәалашәозар, Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнагаз апроект Аԥсны аҭоурых ҳәа. Аԥсны аҭоурых аӡбахә зҳәо, иааркьаҿны авидеороликқәа иҭыхын, убарҭ авидеоролик, авидеонҵамҭақәа идҳарбарц ҳҭахуп аекран аду аҟны, аҳәынҭқарратә университет абри аконференц-зал аҟны. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза аканал азы.